Azul, yid-wen Massa Dalila akked tmesrin-is n yal ass. Ass-agi ad d-nawi kan awal ɣef wussan n yimalas ideg llan ṣṣa. Nesɛa acer, d lḥedd neɣ dimanche, arim, aram, ahad, amhad, sam, sad. Ad nuɣal alamma d acer. Yal aggur ɣur-s ukkuẓ n yimalas, widak-nni iɣef ttsezzint tesyar n wussan. Ssarameɣ tegzam tamsirt. Ad nissin awalen-nneɣ send awalen wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu, ar tikkelt nniḍen, ma irad uxellaq.